Raamatuga on mul sihuke huvitav suhe, et ma olen seda rääkinud siin ja seal ikka inimest küsid mu käest, kuna väga palju töid on jah, mul viimasel ajal eriti kuidagi raamatu teemadel. Ma pean tunnistama, et mul on raamatuga sihuke kahepidine suhe, et ma olen küllaltki kehva raamatu lugeja ise eluaeg olnud. Ja ma nagu ei suuda eriti lugeda raamatuid, aga mulle meeldib raamat kui niisugune infokandja, et mul on töödel alati väga suur rõhk tekstil ja visuaalil ja noh, pilt ja tekst on ju ülimalt nagu raamatulik ja kui sa, ma olen avastanud, et kui ma olen teinud mingi sarja töid, kus on pilt ja tekst, siis järgmine samm on see lihtsalt kokku kõita ja on ta raamat. Et kuidagi mu töö on kuidagi raamatu iseloomuga, sobib hästi raamatuks. Tal on sõike kindel vorm ja teda on hea kuidagi levitada, et teda on hea ka käsitleda. Inimene teab, kuidas raamatut kasutada, aga inimene ei tea, kuidas teksti kasutada galerii keskkonnas või näituse keskkonnas. On mingid kindlad väljakujunenud reeglid ja inimesed tahavad nagu niimoodi käituda ja ma tunnen, et minu ülesanne on teha see nii võimalikuks, kui vähegi saab. Ma pean tunnistama, et mu ideed tihti peale, kui mul tekivad uued ideed ja mõtted, siis nad tekivad just nagu sõnalises vormis mul, et kas mingi lause või mingisugune narratiiv või lugu ja siis ma tavaliselt sealt maalt hakkan edasi minema ja siis tekib mingi visuaalidee ja nii edasi, et kuidagi see minu jaoks nagu see sõna on kõigepealt nagu töötab niivisi ja mul juba alguses, kui ma olin alles noorem kunstnik, et olid üle pikad, hästi pikad tööde pealkirjad olid ja sealt ta kuidagi läks. Ühel hetkel ma tundsin, et lihtsalt pildiga ma jään nagu ätta, et mul on nagu midagi puudu, et ma ei ole võimeline lihtsalt visuaaliga seda väljendama, mis ma tahan. Ja siis ma hakkasingi rohkem ja rohkem nagu julgemalt integreerima teksti ja nii ta on kuidagi läinud, et praegu on nii 50-50, et mul meeldib lugusid, üksid lühikesid lugusid kirjutada ja siis neid kombineerida mingi visuaaliga ja mingi, jah, ma... Abstraktne kunst nagu ei kõneta mind ja mind kõnetab mingi lugu ja lugu automaatselt on juba tekst. See on see pidev leiutamine, et kuidas olla vaataja sõbralik ja siiski kasutada nii palju teksti, kui sa tahad ja ta ei läheks igavaks. Ja kui tekibki liiga palju teksti või kui sa tahad mingid pikemaid lugusid kirjutada, siis tekibki see küsimus, et aga miks ma ei võiks raamatut teha ja siis ongi kohal jälle see sama see raamatu jutt. Et kuidagi ma kuidagi seal vahel kuidagi õljun. Ma pigem meeldib vaatajale vastu tulla ja võimaldada tal kergesti suhestuda mu tööga, on ta siis... Kui ta on rohkem teksti, siis ta võiks olla pigem raamat või kui on rohkem visuaali, siis ta võiks olla pigem galeriikunst või visuaalse kunsti sandris kuuluv miski. Ma ei taha inimest piinata, mõelda välja sellised hübriidvorme, et kui ma ostan särgi, ma tahan, et mul oleks kaks varruk, et ei oleks peaauk, et mul peaauk ei oleks selja peal või kuskil. Mingid kindlad asjad, mis võiks olla lihtsad ja siis ülejäänu juba, eks see sisu või see teose idee, et seal ma saan juba loomulikult tunda ennast nii vabalt, kui ma tahan, aga see vorm võiks olla selline, et ta on kasutatav, et oleks mugav. Mulle meeldib endal ka kunsti niimoodi vaadata sellist kunsti, mida mul on mugav vaadata või millele mul on mugav lähedal astuda. Kui juba see samm on tehtud keeruliseks, siis ma ei viitsi jamada.